bricolage. Ici Suzanne. Aujourd'hui, on va apprendre comment faire des petits oiseaux avec des petites pinces à bois et des petits bois de bricolage, ainsi qu'on peut faire des petits avions. Alors, pour commencer, j'ai juste pris quelques couleurs et je vais commencer par peinturer ma petite pince. Pour le faire plus facile, on peut mettre du bois d'artisanat dans la pince. Alors maintenant j'ai mis mes ailes au milieu et je vais faire un jet bleu pour faire mon oiseau. Alors maintenant je vais quitter ça sécher un peu et je vais commencer à faire mon avion. Voici un exemple d'un goéland que j'ai fait l'autre jour. Je vais peinturer mon avion en premier et là on va coller les ailes après. Je vais de nouveau mettre le petit bois pour que ça soit plus facile à peinturer la pince. Maintenant que mon avion est plus ou moins sèche, on va additionner les ailes et la queue. On va mettre la première aile juste dedans. Alors, on va mettre la deuxième sur le fait avec de la colle. Juste prendre la colle ici, mettre sur le milieu et le presser sur le fait. Et là, je vais mettre ma colle sur le bout et presser celui-là. Vous pouvez utiliser votre imagination avec les petits bois et les petites pinces de bois. Voici un autre exemple qu'on peut faire, c'est une petite libellule, un petit insecte. Ici j'avais mon goéland, l'avion. Et ça peut soit un jet bleu ou un requin si on veut. On peut utiliser son imagination et faire n'importe quel animal insecte qu'on veut. Alors, c'est tout pour aujourd'hui et à la prochaine. Bye bye.